Радон хъармгӕнӕн сезонмӕ Цӕгат Ирыстонӕн радих кӕндзысты 268 милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй ныхас кодтой республикон штабы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Тускъаты Таймураз. Фидӕны цас ӕмӕ цавӕр куыстытӕ кӕнын хъӕудзӕн уыцы къабазы, уый тыххӕй докладимӕ радзырдта цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Сохъуырты Альберт. Хъармгӕнӕн сезонмӕ бацӕттӕ кӕндзысты 243 хъармгӕнӕн аджы, 249 километры хъармдӕттӕг хызӕгтӕ 1784 километры дондзӕуӕн системӕ, 173 километры та электрон тыхдӕттӕн. Ӕмбырды сӕ куыстӕн дзуапп радтой муниципалон хайады разамонджытӕ. Алагиры районы фӕзынд ног сӕйраг хъармгӕнӕн аг. Ног гӕрзтӕ хъавынц Дыгуры ӕртыккӕгӕм скъолайы ӕмӕ Сындзыхъӕуы астӕуккаг скъолайы дӕр сӕвӕрын. Республикӕйы хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ног хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕгӕнгӕ уӕлдай ахсджиаг у цӕстдарды уагдӕтты ӕмгуыстад. Иннӕ фарста фатертӕм хъарм кӕй нӕ фӕхӕццӕ кӕны, уый фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнын. Арӕх афтӕ рауайы уый тыххӕй, ӕмӕ хӕлд вӕййынц хӕдзары мидӕг хъармдӕттӕг хызӕгтӕ сӕхӕдӕг. Тускъаты Таймураз бахӕс кодта ахӕм уавӕр ма руадзыны тыххӕй ӕвӕстиат ӕххуысы къордтӕ саразын. Июль-октябрь. Призываю и надзорные органы, и службу жилищного надзора, и Ростехнадзор в рамках своих полномочий очень ответственно подойти к надзорным мероприятиям, учитывая и требования законодательства, ну и возможности всех субъектов.